Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau saum lub teb chaws los yog hauv daim av luaj pua. Nej txhua txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yog Ntxhais Nkauj Kiab, hnub no kuv yuav rov qab los ntsib nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus hais txog txoj kev ua dej ua num saum lub teb chaws. Kuv zoo siab thiab yuav hais rau peb sawv daws txhua txhua leej txhua tus hais tias txoj kev peb los ua hauj lwm rau lub ntiaj teb no ntawm tus Tswv teb chaws, peb Hmoob twb tsis muaj ib txoj kev txawj ntse nyob qhov twg, peb Hmoob twb tsis muaj ib lub teb chaws nyob rau qhov twg. Vim thaum ua ntej Nkauj Ntsuab Nraug Nab tau rov qab lub ntiaj teb no lawm, Hmoob tau los nyob ua ntsoj ua ntsuag tiv thaiv lub ntiaj teb, vim muaj txiv neej Phoov Vaj Pov los tiv thaiv lub ntiaj teb, tab sis vim tsis muaj txoj kev ncaj ncees rau ntawm peb lub neej Hmoob ntawm kev txij kev nkawm. Yog li no thiaj qhia rau nej sawv daws kom paub thiab pom txog hais tias txoj kev koj muaj lub peev xwm los yog lub dag zog loj vim muaj koj tus txiv lossis yog koj tus poj niam txhawb nqa koj, koj lub meej mom thiaj nto, koj lub cev ntaj ntsug thiaj sawv taus los ciaj nom ciaj tswv. Tab sis thaum koj ciaj nom ciaj tswv tuaj, koj los yog ib tug neeg muaj peev xwm, koj tau tso koj tus txij nkawm tseg, saib nws yam tsis muaj nuj nqis, rub lwm tus los nyob rau qhov chaw los yog rub lwm tus los ua koj tus txij tus nkawm. Vim luag twb tsis yog tus los pab nrog koj tsim kho koj lub neej los yog tsim kho koj txoj kev txawj kev ntse nyob rau saum koj tus kheej. Tab sis qhov no yog qhov koj xav tau los yog koj txeeb lub meej mom pov tseg yam li tsis muaj nuj nqis, vim koj tus txij tus nkawm yog ib tug uas txhawb nqa koj thaum pib los mus koj tsis muaj ib yam dab tsi. Tab sis ua cas thaum mus txog tog koj lub meej mom nto ces koj yuav tso koj tus txij tus nkawm pov tseg. Qhov no yog ib qho kev tsis ncaj ncees rau saum lub teb chaws qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Ua ntej yog yus lub neej yeej tsis sib haum los yog tsis nyob tau ua ke vim muaj teeb meem daws tsis poob, los yog hais tias ib tug tau tso ib tug pov tseg lawm, qhov no yog qhov thiab hais tias ntuj pom tau tias kawg ntuj kawg xub ntiaj teb kawg xub ntoo. Tiam sis txhua tus txiv neej uas nej cia li yuav lwm tus los caij tsuj nej tus hauv vaj hauv tsev, saib tsis taus nej tus hauv vaj hauv tsev, qhov no yog ib qho kev tsis zoo rau ntawm nej tus kheej. Vim luag yog ib tug poj niam uas los pab txhawb nqa koj thaum pib txog thaum xaus, es koj lub neej tsis muaj ib yam dab tsi, tsis muaj ib lub meej mom dab tsi nrog luag, es koj tus poj niam yog tus tsav lub meej mom no los rau koj, tiam sis hnub no koj muaj lub meej mom los tau ib tug coj tau ib tug laj kam zoo, koj caij tsuj koj tus txij tus nkawm. Txoj kev no yog txoj kev uas ntuj tsis tso cai rau peb Hmoob los ua nom ua tswv rau hauv lub ntiaj teb los tsim kho tau ib daim av luaj pua. Txawm koj tsim kho tau ib daim av luaj pua los koj yeej txiav txim tsis ncaj rau lub ntiaj teb no, yog li no lawv thiaj tsis pub koj muaj niam hlob niam yau. Tsis tag li ntawd kuv yuav hais rau peb tsoom poj niam na, es txoj kev uas koj yuav mus rua muag tsuas mus yuav luag ib tug txiv, ua luag ib tug niam yau, txoj kev no yog txoj kev npam kev khaum, txoj kev txoj kev txhaum ntawm lub ntiaj teb. Vim luag yog tus neeg chiv peev thaum xub, kuv twb hais ua ntu zus los rau nej puag thaum xyoo 2015, qhia rau nej hais tias txoj kev txhaum ntawm ib tug tib neeg yuav niam hlob niam yau, qhia rau nej hais tias luag yog tus los tsim tau teev tus xwm kab los yog cov dab qhuas hauv vaj hauv lub tsev. Cov hauv thiaj yog cov pov hwm tus niam loj xwb, tab sis hnub no koj los mus txum rau lub vaj lub tsev ces koj yog ib tug yeeb ncuab loj tshaj plaws rau ntawm lub tsev neeg. Txawm luag lub ncauj yuav hais lus luag ntxhi rau nej, tiam sis luag lub siab yeej xav tua koj pov tseg. Vim qhov no yog qhov peb yog ib tsoom poj niam peb tsis txawj sib hlub na. Kuv hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, dhau qhov no mus kuv yuav hais rau peb sawv daws txhua leej txhua tus tias thaum txiv neej Phoov Vaj Pov tau yuav ib tug niam yau los mus rau ntawm nws lub cuab lub yig ua tau plam kev nom kev tswv, ua dab tsi los sawv tsis tau, ua yam twg sawv tsis ntseg, thiaj tau khiav tawm lub teb chaws. Yog qhov no yog qhov uas peb tsis muaj feem xyuam los tuav tau lub teb chaws, ntuj tsis tso cai koj ua. Ces koj txawm ua qhov twg los yog qhov poob, ua qhov twg los yog qhov swb, koj thiaj ua tsis muaj yeej rau ntawm lub ntiaj teb. Kuv hais rau nej sawv daws txhua leej txhua tus hais tias txoj kev los tsim kho lub ntiaj teb ua nom ua tswv kav, suav txij thaum Nkauj Ntsuab Nraug Hnab tau rov qab lub ntiaj teb no lawm, Hmoob tsim tsis tau ib yam dab tsi los ua puav pheej. Hmoob tsim tsis tau ib yam dab tsi los ua qauv tseg hais tias qhov no yog qhov niam thiab txiv ncaim mus lawm, qhov no yog qhov niam thiab txiv tsim tseg, tsis muaj li na. Vim li cas hais rau nej txhua txhua leej txhua tus ntawm tsev neeg Hmoob hais tias Hmoob tsis muaj lub peev xwm. Qhia rau nej hais tias txoj kev los hais rau tsim kho teb chaws nws tsis yog yuav los hais ncauj dawb tham ncauj lug li ntawm sawv daws tham no. Tus tib neeg yuav los tsim kho tau lub teb chaws yuav tsum siv tau lub zog daj zog dub, zog huab zog cua, zog dej zog nag, zog ntuj zog av ntawm lub ntuj thiab daim av tog. Thaum nws los ua nws cov hauj lwm tiav los yog qhia tib neeg ntiaj teb no tiav tsim muaj txhua yam lawm, lawv yuav los tso lub zog daj zog dub, zog huab zog cua, zog dej zog nag pub rau nws thiab, es kom nws muaj hwv xyeej nws los tuav tau lub ntiaj teb no. Qhov no yog ib qho muaj tseeb rau ntawm kuv Ntxhais Nkauj Kiab qhia rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Nws tsis yog hais tias nej yuav los tham ncauj dawb tham ncauj lug es cia li yuav tau lub teb chaws, nws tsis yog li ntawd. Vim tam sim no peb Hmoob twb tsis muaj ib qho kev txawj ntse, peb Hmoob tsuas yog tsim tau rab taus rab txuas mus luaj teb ntov ntoo ua noj ua haus xwb. Peb Hmoob twb tsim tsis tau ib rab riam rab phom, peb Hmoob twb tsim tsis tau ib qho qub txeeg qub teg dab tsi, tsis tau ib yam dab tsi yuav mus ua tsov rog tau rau ntawm lub teb chaws. Yog li no peb Hmoob thiaj tsis muaj lub peev xwm hais tias yuav los ua tau, tab sis peb Hmoob kuj khav theeb kawg nkaus hais txog txoj kev yuav los tsim kho lub teb chaws. tab sis tsis muaj qhov yuav kho tau na, qhia rau nej sawv daws. Tab sis hais txog kuv paub tau thiab pom txog hais tias yog niam thiab txiv tus tswv teb chaws los yog tim tswv huab tais ntuj los tim tswv zaj laug nkawd ob tug yuav los daim daws tsis kho lub teb chaws, qhov no yog 100 percent uas yuav kho tau na. Vim 100 percent yuav kho tau yog vim dab tsi? Vim rau qhov hais tias peb lub ntiaj teb no peb txawm yuav muaj dag muaj zog loj thiab hnyav npaum twg los peb yeej tsis muaj peev xwm yuav los kho tau lub teb chaws. Vim rau qhov tias peb siv tsis tau lub zog dag, lub zog huab zog cua zog dej zog nag los kho lub teb chaws luag lwm haiv neeg uas tsis tau muaj. Ces qhov no yog qhov uas nej yuav kho tau lub teb chaws na. Luag lwm haiv neeg kev txawj ntse luag muaj txhua yam txhua tsav tsim tau txhua yam txhua tsav los rau luag lub teb chaws, tab sis luag tsis muaj peev xwm siv tau lub zog dag zog dub zog huab zog cua, vim ntuj yeej tsis tau muab pub rau leej twg tau siv, vim txhua yam no yuav tso rau tus tswv teb chaws xwb. Peb Hmoob txhua txhua leej txhua tus txoj kev ua hauj lwm rau saum lub teb chaws nws tsis yog ib qho yooj yim. Tab sis kuv xav hais rau peb tsoom tub ntsuj sawv daws txhua txhua leej txhua tus hais tias, nej los yog ib tug tub ntsuj rau saum lub ntiaj teb dav luaj pua no, nws tsis yog hais tias nej yuav los txiav khaub ncaws xa rau ntiaj teb paub kom ntiaj teb ntseeg nej. Tsis yog tias nej yuav los ua txhua yam rau ntiaj teb paub kom ntiaj teb fuab fwm nej, nws tsis yog li ntawd. Txhua txhua yam txhua tsav tos kuv hais rau nej hais tias, yog koj yog ib tug neeg tseeb tiag ntawm lub teb chaws lawm ces txhua yam koj yuav ua tau na, ntuj qhib kev koj yuav ua tau. Niam thiab txiv yuav los txhawb nqa koj, coj koj kev mus kom koj mus txog lub hom phiaj ntawd los yog ua kom tau yam hauj lwm ntawd. Tab sis yog koj tsis yog tus tswv tseeb tiag ces txawm yog koj yuav xa koj cov txuj ci ntawd thoob ntuj los koj tseem yuav raug luag caij tsuj na. Qhov no yog ib qho tseeb tshaj plaws ntawm lub teb chaws txhua txhua leej txhua tus. Hais txog txoj kev los tsim kho lub teb chaws rau lub ntiaj teb zaum no dua 2026 no, yog lub caij nyoog tsim txwv uas niam thiab txiv tus tswv teb chaws yuav tshwm sim rov qab los rau saum lub ntiaj teb dav luaj pua. Peb Hmoob txhua txhua leej txhua tus puav leej nyob rau lub ntiaj teb no puav leej los txais tos tau niam thiab txiv cov lus zoo. Tab sis sawv daws yuav tau tiv thaiv sawv daws tus kheej, sawv daws yuav tau hlub sawv daws tus kheej. Tsis yog hais tias muaj ib qho nyiaj ib qho txiaj tso yuav mus ua nkauj nruab niam ntiav, yuav mus ua poj laib yawg lees es yuav mus nrhiav tus tshiab los kav cuab yus lub cuab lub yig, kom ua rau yus txoj kev tsim txom tib neeg lub siab hauv ntsws hauv lub ntiaj teb no tsis yog yus tus poj niam xwb. Yus cov me tub me nyuam los yus puav leej nrhiav txoj kev no los tsim txom yus cov me tub me nyuam tag nrho lub siab lub ntsws lwj tsus. Qhov no yog ib qho kev tsis zoo los ntawm peb tsev neeg Hmoob txhua txhua leej txhua tus uas tsis muaj leej twg nyiam tsum ntshaw raug. Yog nej paub txog hais tias ib tug poj niam no nrhiav qhov teeb meem los yog tsim txom nej lub siab lub ntsws, nej paub tias nws mob npaum li cas, txoj kev los ua tsov rog rau saum kev txij nkawm. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib yam yuav mob npaum li qhov ntawd, tsis muaj ib yam yuav mob npaum li yam ntawd na. Es qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus nyob thoob ntuj hais tias, txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, txawm luag yuav cem koj mob npaum li cas, luag yuav ua rau koj tu siab npaum li cas los yeej tsis npaum li txoj kev txij nkawm ua rau yus tu siab na. Es peb Hmoob sawv daws txhua txhua leej txhua tus yuav tau ceev faj xyuam xim hais txog txoj kev plaub kev ntug, kev phom sij ntawm los ntawm kev txij kev nkawm los yog ntawm yus lub neej, lub cuab lub yig. Qhov no yog ib qho kev txaus ntshai thiab yog ib qho kev tu siab loj tshaj plaws. Es txhua txhua yam txhua tsav koj ua mus lawm ces ntuj yuav tsis txhawb nqa koj, vim tus poj niam no yog ib tug los tiv thaiv koj, txhawb nqa koj lub neej mus txog rau qhov koj muaj meej mom, koj muaj ib tug tswv teb chaws tuav kav tswj koj lub neej lub cuab lub yig. Tab sis hnub no koj caij tsuj koj tus poj niam es koj muab lwm tus los nyob rau koj tus poj niam qhov chaw, koj muab lwm tus los nyob rau ntawm koj tus poj niam txoj kev cia siab, ces qhia rau koj paub hais tias koj yuav plam koj lub meej mom, koj yuav plam koj txoj kev txawj ntse na. Koj yuav ua tsis tau ib yam dab tsi, ntuj yuav kaw txhua yam. Thaum no yuav yuj ib tug mob los pov rau koj. Thaum no lawv mas koj ua rau lawv mob siab xwb, tab sis lawv yuav ua rau koj mob nqaij. Yog thaum mob koj cev nqaij daim tawv, koj kho koj npaum cas los koj tsis zoo ces koj yuav tsum kawg tuag xwb. Qhov no yog ib qho kev uas nws tsis zoo rau ntawm peb sawv daws txhua leej txhua tus tsev neeg Hmoob. Qhov no yog qhov kuv pom tau hais tias mus tsis tau. Tsis tas li ntawd koj tseem muaj ib tug txiv zoo zoo los pab koj, tab sis txog thaum kawg neb khwv tau lub neej zoo koj cia li ntxeev siab rau koj tus txiv, koj tsis xav yuav. Qhov no yog ib qho kev txhaum cai. Koj txawm yuav mus yuav tsawg tus los kuv hais rau koj tias koj coj tau tus cwj pwm tsis zoo ces koj yeej yuav tsawg tus los yeej tsis zoo na, yeej tsis zoo rau ntawm koj tus kheej. Vim li cas tau kuv hais li no rau nej? Koj yog tus niam nkauj xav qaib txiv nraug xav noog ib txwm sib nyiam sib ntshaw los sib yuav tau los twb tsis zoo na. Es txhua txhua yam no koj yuav lwm tus los yuav ua cas zoo. Es kuv hais li no rau peb tsoom Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus nyob thoob ntuj no, vim peb ua tau tus cwj pwm tsis zoo los yog coj tau ib tug xeeb ceem tsis zoo los yog coj tau ib txoj hau kev tsis zoo los nyob nrog nraim rau peb lub neej Hmoob. Yog qhov no yog qhov peb ua mus tsis tau ntawm peb lub neej Hmoob hais tias yuav mus tsis txog koj lub hom phiaj, yuav mus tsis tau rau koj lub zim txwv. Qhov no yog qhov uas ntuj txiav kev koj lawm, koj yuav mus tsis tau na. Vim peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb dav luaj pua no, ntuj tsuas tso cai kom koj muaj niam ib tug txiv ib leeg xwb, los rau hauv lub ntiaj teb yog txij yog nkawm lawm yuav los sib tuav tes tsim kho lub neej, muaj me tub me nyuam los yuav los ua ib tug qauv zoo rau lawv, yuav los ib tug cwj pwm zoo rau cov me tub me nyuam mus tom ntej. Tsis yog koj yuav los yuav niam hlob niam yau los ua lub neej sib ceg nrov nqaj tos koj lub cuab lub yig, ua rau koj cov me tub me nyuam los muaj kev tu siab meem txom lawv. Thaum kawg lawv tseem muaj tej tug ntxeev siab tau hais tias kuv txiv twb ua ces kuv yuav tsum ua thiab, qhov no yog qhov tsis zoo na. Es kawg qhov no kuv yuav hais rau nej li ntawd xwb. Dhau qhov no kuv yuav hais rau peb tsoom tub ntsuj sawv daws txhua leej txhua tus hais tias yog nej yog ib tug tub ntsuj lawm, thaum nej txoj dej num tiav los yog peb txoj hauj lwm tiav lawm, lawv yuav los ntxiv lub zog daj zog dub rau nej, zog huab zog cua zog ntuj zog av rau nej, nej ua dab tsi los nej yuav ua tau na. Nej thiaj los hais tau lub teb chaws los ua dej num tau saum lub teb chaws qhia no cov tub ntsuj os. Hais txog ntawm kuv Nkauj Kiab los kuj tib yam nkaus, zoo siab ua tsaug rau nej sawv daws cov tub ntsuj uas nej pab pab nyiaj pab txiaj tuaj ua vaj ua tsev, tiam sis kuv kuj lub vaj lub tsev kuj tsis tau tiav, tab sis tej zaum kuv yuav txiav txim siab hais tias txawm muaj li cas los kuv yuav peem ntawm kuv tus kheej los ntxiv rau, es kom niam thiab txiv pab thiab es kom lub tsev tiav los mus rau lub 8 hli ntuj 2026 no, hnub vas thib 15 rau vas thib 19, kom lub vaj lub tsev tiav. Yog li no hnub no hais rau peb cov tub ntsuj sawv daws txhua leej txhua tus, txoj kev pab ntawm nej sawv daws yeej pab kawg nkaus lawm, pab kawg siab kawg ntsws, tab sis peb yuav los txais tos niam thiab txiv rau lub 8 hli ntuj vas thib 15 mus txog rau 19, es peb yuav los mus rub lawv txum tooj txum tog, vim cov tub ntsuj uas lawv los tsim vaj kho tsev no lawv yuav rov qab, vim lawv yuav mus ua dej ua num tshiab. Yog li no zoo siab ua tsaug rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, peb twb ua ib qho tswm caj paj ntoos tshoom rau lawv ua ntej lub 7 hli ntuj no vas thib 25 lawm, tab sis mas dhau qhov no lub 8 hli ntuj vas thib 15 mus txog 20, 19 ntawd txog 20 ntawd no ces peb yuav los npaj ib tsum mov los sis yog npaj ib co tswm caj paj ntoos txhawb nqa txais tos niam thiab txiv na. Vim peb los tsim lub vaj lub tsev kom tiav, yog tiav vim li cas tshuav qee yam los tsuas yog tshuav qhov tsawg xwb. Yam ntau ces peb yuav tsum ua kom tiav li, yam loj peb yuav tsum ua kom tag. Qhov no yog qhov kuv qhia rau sawv daws txhua leej txhua tus na. Es kuv zoo zoo siab ua tsaug rau cov tub ntsuj sawv daws txhua leej txhua tus, nej pab nyiaj pab txiaj pab tswm caj paj ntoos txhawb nqa kuv Nkauj Kiab. Thov kom niam thiab txiv saib xyuas kev ruaj ntseg rau nej, kom nej sawv daws txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau saum lub teb chaws. Ua tsaug, sib ntsib dua.